Laolao le soifua e usi mai a le faafofoga, faaopoopoga lea tatou tala fou ia i le amataga o lenei vaiaso. O le tatou tala muamua o le aso a taeao lea ua fuafua, o le a faatumulia ai faamasinoga faaitumalo pe a tutulai i luma o le faamasinoga ia taitai o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o Samoa o le EFKS mo le taimi muamua e tali moliaga o le le mafai lea ona totogi o a latou lafoga agai i le Malo. O le Taitaifono ia Tautiaga Senao faapea le Sui Taitaifono ia Tunumaso Iosia, lea ua fuafua uluai faafeagaiga ia o le a tutulalai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i le aso a taeao. O lo o mafua lenei tulaga ona o lo o teena pea e le Ekalesia EFKS i le totogiina o lafoga so o se faafeagaiga a lenei Ekalesia e pei ona pasia e le Malo i le Palemene. Ua saunoa le Minisita o Lafoga ia Tialavea Tionisi Hunt e le mafai ona alo ai le Tulafono i faafeagaiga o le Ekalesia EFKS ona o le Tulafono ua maea ona pasia ma o lea ua amata totogi atu lafoga le tele o faafeagaiga a Ekalesia uma lava i Samoa nei. A o lo o feagai ai pea le atunuu ma tulaga louloua le tau talu mai lava le afiafi ananafi, ua faaalia ai le aumai o lapataiga mai le Matagaluega o Galuega ma le Pulega a le LTA mo le mamalu fegasoloai o le atunuu ina ia tautuana ia nisi o vaega o le atunuu lea ua faaalia le solo ma lologa. O nei lapataiga na amata mai lava i le aso ananafi ina ua i ai ni sologa i le afioaga e pei o Lutuanuu, o Solosolouta, o le Mafa, faapea ai ma nisi o vaega o Lauiuta, lea ua lapataia ai e le Matagaluega o Galuega ia le mamalu avetaavale ina ia faaeteete le taimi e uia ai nei afioaga ona o lo o feagai pea ma sologa ma lologa ona o le tetele o timuga lea ua faasolo mai lava i lenei aso. O lo o ua aumai ai foi ma lapataiga a le Ofisa o Vaai Tau o Samoa mo lologa ma timuga mamafa, aemaise lava i aiga o lo o nofoia nofoaga maualalalo ina ia faamolemole e suia nofoaga maualuluga e nonofo ai pe a vaaia ua le saogalemu ia vaega o le atunuu. O le taimi nei o lo o faaauauina pea galuega a le Matagaluega o Galuega faapea le LTA ina ia faamamaina vaega o ia sologa mai mauga i afioaga e pei ona taua lea e aofia ai ma le atu o Fagaloa. A o vevesi ai pea le toatele o tagata i mau faamatalaga i luga o upega tafailagi e uiga i le maliu o se alii e 24 tausaga mai le afioaga o Laulii ma Letogo. Peitai o lea ua aumaia se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Leoleo e faamaonia ai le molia ma taulelea se toatolu ona o tuuaiga i lenei faalavelave e pei ona maliu ai Mark Tauiliili i le aso Lulu na se i mavae atu nei. O i latou nei ua faamaonia ua molia e aofia ai Vernon Westerle, o Sua Pino Savainaea ma Robert Ash. O Westerle ma Savainaea lea ua faamaonia mai o lo o molia i moliaga o le tagata pa'ivalea po o le manslaughter ma o le a taofia pea le vaaiga a leoleo seia oo i le aso 18 o Tesema lea e faatoa valaauina ai ala mataupu i luma o le Faamasinoga Maualuga. O le alii o Ash lea ua faaalia mai ua maea ona tatalaina i tua e faatalia ai le aso 18 o Tesema e fofogaina ai lana mataupu i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i le moliaga o le faaoolima. O le mafuaaga ua tatalaina ai Ash i tua ona ua faaalia e faapea e fua lava i moliaga o lo o molia ai e taumāmā mai, peitai o le isi toalua e le mafai ona fai i ai se e le mafai ona tatalaina i tua ona o le ogaoga o moliaga o lo o molia ai. Ua faamaonia mai foi le tapunia le tumau e le fale kalapu o le Edge Marina ona o tulaga i le puipuia o le saogalemu o tagata e tafafao ai talu mai lava le faalavelave i le tulai mai lea na maliu ai Tauiliili i le vaiaso ua mavae. Na fai si tele o faitioga a le mamalu o le atunuu ma o latou fesiligia ai le tatau ona tapunia tumau o lenei fale kalapu ona ua le tasi se faalavelave pe tulai mai ai, peitai o lo o faatalia pea se faaiuga mai le Pulega o Ava Malosi e tusa o se faaiuga talafeagai e faia mo lenei fale kalapu i le talafatai o Apia. O se aso fiafia mo le afioga i le Tamaitai Saia Sista Emanuela Beatham ina ua mafai ona aulia mai le atoaga o le 60 tausaga o lana auaunaga faatamaitai sa o le ituaiga o Samoa Samoa i Samoa nei. O le afioga ia Sista Emanuela ua 88 tausaga lona soifua ma na faatoa ulufale i le nofoaga o tamaitai sa i le 19 o tausaga o lona soifua. O le afioga ia Sista Emanuela o se alo e faasino ia Bass Victor ma Cecilia Beatham o afioaga o Aleipata ma Leone, ma sa mafai ona Oo atu le soifua tautua Sister Emanuela i atunuu e pei o Roma, Europa, faapea ma Amerika. Na tofia o ia e avea ma pule aoga o le Kolisi o Sagato Maria i le tausaga 1969, e pei ona vaai ai le tele o suiga o olaga aoaoina o tamaitai o lenei kolisi tautaua i Samoa nei. Na taua e nisi o aiga o Sister Emanuela o se tagata e vaaia e vaai agai ai tupulaga faiae o le aiga ona o ona uiga tausaafia ma lona soifua ofoina atu ma le Atua, lea ua aulia mai ai le atoaga lenei o le 60 tausaga o lana tautua i le Talalelei. O se aso fiafia foi mo aiga o Aoao ma o latou faletua e toa-21, lea ua faaiuina le faaauauina o latou taumafai mai faailoga o tipiloma ma faatofalaiga o le Tusi Paia. O lenei sauniga taua na faatautaia i le Aso Toonai se mavae atu nei i le malumalu Iupeli a le laumua Kolisi o Faafaifeau i Malua, lea na vaai ai faatomia i le faitau selau o uo ma aiga ma aumeamamae o le aofaauu. Na ave ai le faamalo a le susuga i le Sui Pule o le Kolisi ia Rev. Alesana Eteuati i le aofaauu ona ua ae ma le manuia le faiva ma le faatamasoaliiga sa feagai ai mo le 4 tausaga ua tuanai atu. O i latou na faauuina i le tipiloma e aofia ai Atapa Lau, Bass Lekisa, Rosetta Tavita, Oli Levi ma Peia Lesatele. O i latou na faauuina faatofalaiga o le faatelosia e aofia ai Anteria Ulutui, Elekana Lealifano, Esera Tuna Esera, Faalefu Tumutalie, Charlie Barnes, Faauli Maiava, Kilepoa Ioane, Fauena Leilua, Onosai Nofoaiga, Harry Crowley, ma Sunita Lua. O i latou na maua le faailoga o le faatofalaiga o suesuega o mataupu silisili e aofia ai Bismarck Tamati, Leuelu Setu, Kerisoma Seuala ma Desmond Toleafoa. O le aoao na sili aoao mo lenei vasega faaua o Bismarck Tamati atoa ai ma lona faletua ia Lelani Vaa Tamati, lea na sili aoao i le vasega o faletua. Ua toe aumai ai nei le lapataiga a le Matagaluega o Leoleo i le mamalu o le atunuu aemaise lava o avetaavale ina ia tautuana Tulafono i luga o alatetele. O se faalavelave tau taavale na tulai mai i le faaiuga o le vaiaso lea na taua ai, o lo o tau togafitia ai tagata se toatolu i le falemai e aofia ai ma se tamaitiiti e 3 tausaga le matua. O i latou uma nei e toatolu o ni tagata na savavali po o ni pedestrians ae faafuaseia ona afaina ina ua lavevea i se taavale laa pasese. Na saoasaoa le alu atu i lea vaega o le atunuu i le latalata i le malae taalo o le Apia Park. Faaalia nisi o molimau o le taxi lenei ma se isi taavale na fai ni lamiliga lea na mafua ai ona lavea le taxi ina ua le mafai ona faafoefoe ma tofu ai se fale fai barbecue lea toeitiiti lava faafesagai ma le malae taalo o le Apia Park. Na faafetaia o le mafai ona vave ona tali atu e le mamalu o le atunuu na molimauina lenei faalavelave ma ave faatopetope nai tagata e toatolu ia na aafia i le maota gasegase ae ave le avetaavale o lenei taavale laupasese mo le vaaiga a leoleo. O le faaiuga foi o le vaiaso lea na lipotia mai ai foi se isi faalavelave tau taavale i le motu tele i Salafai ona o luga lava o le ave taavale le faautauta. I le tatou tala mulimuli ua i ai le talitonuga o le Pule Faatonu o Samoa ia Lefaoalii Unutoa Fonoti e tatau i atunuu uma o le Pasefika ona tutu faatasi e tea atu i tala pepelo ma le taufaasese i luga o upega tafailagi aemaise lava le tusi o foliga po o le Facebook. O le faoalii lea na taitaiina le fonotaga o Pulega ma Tulafono Faatonutonu a le Pasefika lea na talimalo ai Samoa i le masina o Mulae. Lea na ia ave ai le faamamafa i lea tulaga ona o lona talitonuga e tatau ona faataitai ma mulimulitaia le Pasefika Tulafono Faapalemene a Europa ina ia mafai ona tau faafoefoe ai le maemaeā ma le maaleale o aafiaga o tala taufaasese i luga o upega tafailagi aemaise lava o le Facebook. O lana fautuaga ua tatau ona faia ni aoaoga ma ni polokalame faalauiloa ina ia mafai ona faia ai e tagata faaiuga sao e puipuia mai ai le aafia i tala uma taufaasese ma taufaavalea se i tulou lea ua vaaia le aafia ai o nisi o tagata o Samoa. Mr. Hanga ma le faafofoga.